is now my sister's turn to take her tooth out. You see this? This is my teeth right now. I took nine out. I took nine out because they just like on the line. Ahi lo a, wiggle pho de. Tampi pi wiggle. Ah, so tight. I'm scared. I'm not scared. Kei lau. Koi, koi. Lau lo e. Lau kei. An lo ding mah hi ven, papan. Koi le, koi le. Try ding, try ding. It's time to second daddy dentist. Koi, try phot ni. Ei lok lok ding, tampi pi kilok kei le, maybe tomorrow, okay? What was that? Or maybe check him. After tomorrow. Ama tampi pi wiggling la, lau kei. Asa kei hi ciang ma tampi pi wiggle. I know, I know. No, check him. No, look, look. Koi, koi kam ta, lok ding, papa lok ding. Nang sticker pin in. Can't go. Oh yeah, get something. I'm gonna get something for my sticker when she does it. Very special. Koi? Hi lo ding, lok ding, pan, pan lok ding. Nang bang zah dei, nang bang zah dei. Tua hi thei lo. Nang bang zah dei. Check it, nang bang zah dei. No. Bang zah dei. Lok ding. Hi maw kilok. Dei. Hoi maw, na ha maw tua. Nuam gai, nuam gai. How much? Nang bang zah dei. Bang zah. Beep, beep. The machine's bringing it late. You got it right, so I'm gonna give you this. Yeah, yeah. Look here. Oh, big say. Hi ci dan e, ama. Just like that. Bang. Chicken. Bai e tua. Notebook and marker from me. Okay. Ama good job. Hello. Bai tanga three good job nei maw. Tham pa si e. Three sticker. Hoih bung piak maw hi. Hell sticker. Hoih bung ma lo khala ma kop lo la oi kop lo ma ma lo la ki sang ting pi ding. Up. Muam, na sunga muam. Daddy dentist is now over. Officially, everything's over. Well, not everything. There's one more patient back there. Hoih bung maw. Yeah.